Енді еліміздегі зауыттардың ауаны қаншалықты ластап жатқанын ғаламтор арқылы білуге болады. Мұндай онлайн картаны Маңғыстау және Қарағанды облыстарының білікті мамандары чехиялық әріптестермен бірге ойлап тапты. Жаңа жүйе арқылы кез келген Қазақстанды қандайда бір өндіріс ошағынан атмосфераға қанша зиянды заттар бөлінетінін, оның адам ағзасына қандай залалы барын біле алады. Әзірге бұл картаға Маңғыстау облысындағы зауыттардың тек 2013 жылғы көрсеткіштері енгізілген. Ал соңғы жылдардың деректері енді өнделуде. Мамандардың айтуынша, қазірдің өзінде бұл жоба өз жемісін бере бастаған. Себебі картада көрсетілген кәсіпорындар экологиялық мәселеге енді бейжай қарамайтын болады. Нами в рамках проекта были. Біз бұл жобаға біраз күш жұмсадық. Ақпаратты энергетика министрлігінен алып отырамыз. Еуропадағы осындай тәжірибеге қарасақ, зауыттар мұндай ашықтықтан кейін экологияға асқан жауапкершілікпен қарап, өндірісті жасыл технологияға көшіруді ойластыра бастайды.